zaziwika kunena kuti makosana a HRDC amenewa akulandira funding kuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party. Ena mwa akuluakulu a chipani cha MCP ndamene akumachuna ndalama magezi amene akuti azibwera kumachitisa misonkhano ya tolankhani kumalemba makadi osiyanasiyana opseza chipani cha Democratic Progressive Party kuti chikonze mavuto amene nzika zikumanawo mwansangansanga. Kuseri kutu ena mwa mamembala a chipani cha Malawi Congress Party amba kufikana pomayankhula kuzuzula bungwe limene la HRDC, komanso ena mwa akuluakulu amene akupereka ndalama ku bungwe limene la HRDC kuti azichita mchitidwe umenewu umopseza boma ndi kumachita zinthu zosiyanasiyana. Tate timvere zimene akuyankhula kumeneko kumatoke timalizeni nkhani imeneyi. Sabagire kuti achakwera ndi abwana athu ayi, koma tinene mopa Yehova, tinene mwachilungamo mwatchutchutchu. Mulamuliro wathu munali zambiri zotsamwitsa, ndipo zotsamwitsa zimenezozo zinali zonena kuti HRDC ikadavuta koopsa ndi mene zinalili zinthuzo. Koma olo ndi tsiku limodzi lomwe HRDC sinabwere kudzudzula boma lathu, kwadzudzula Chakwera kuti takozanizi ayi. Olo ndi tsiku limodzi kunena kuti tipangisa mademo kusowa kwa chakuti sachitanso kutchula Malawi ambiri mukuzidziwa zonse zomwe zinalipo zofoka mulamuliro wa Chakwera. Tisachire ukambaso uzibwereza mukudziwa inu ya Malawi. Mavuto anali ambiri so kwambiri. Ife timavutika ndipo tinavutikadi. Koma HRDC sinabwere yayi udzudzula olo ndi tsiku limodzi lomwe ayi. Ndedi kudabwa kunena kuti HRDC panopa ikubwera ifune muzunguze pita munthalika. Amapanga choncho HRDC mukamakhala kumeneko mukamakambirana mukuona kuti dziko la Malawi mukulikonda. Kodi anthu tikunjakwa kuyankhula kunena kuti HRDC imamenyera ufulu chipani cha Malawi Congress Party. Mundimvetsetse bwino pamene popo abalanza anga MCP, mundimvetsetse bwino. HRDC ineso ndikuvomereza apapa ndimene zikukhalira zinthu mmene akuyankhulira anthu. HRDC imamenyera chipani cha Malawi Congress Party osati Malawi yayi. Umboni wake ndi uwu. Nthawi ya ulamuliro wathu mmene anenera kale muja HRDC sidadzuke, inali chete. HRDC ikubwera nopano pita munthalika atalowa mboma zomwe zitakwanitsiratu kuti HRDC ndi ya Malawi Congress Party. Tisabise tinene chilungamo anthu akuganiza choncho, komanso ineyo kuganiza kwanga ndikhoza kuganiza so choncho ndimene zilili zinthu. Kuganiza saletsana malinga ndimene munthu waonera, ngakhala amene ndikuganiza nthawi zina ndi chimo, koma izizi zikuchita kuonetseratu. HRDC mwina mukanangokhala chete olo zaka zonsezi 5 years uselo pita munthalika asakoze zimene akwenera akoze. Inuyo maana siku maana kuyankhula mmene mungokhala chete amene munakhala mulamuliro wathu wa MCP chete mweyoso mukanapitiriza mpaka na DPP malisi. Zitabwera zipani zina atabwera mabungwe ena ndikhoza kuva, komanso mabungwe enawo sangabwere panopa yayi. Tiye tikambe tinene chilungamo. Chaka chomwe sichinathe munthu angakoze zinthu. Mukuyiwala nena kuti dziko muno munali mavuto ambiri, kodi munthu angakoze mavuto kwa miyezi 2 kwa miyezi 3? Tatiyeni pena pake tizilikonda dziko lathu. HRDC tatiyeni tizilikonda dziko lathu. Tisamapange zinthu khanga nena kuti za against ndi munthu wina wa papa zichita kuonetseratu kuti ulamuliro wapita munthalika mumadana nawo. Chifukwa nthawi ya ulamuliro wa ife inu mukanavuta koopsa chifukwa kunali zambiri zofoka. Komanso pempho langa ndiwalira azibale anga Malawi Congress Party, musanyadire zimene zomwe apanga HRDC. Kama mukwapasa ndrama mukwatuma kudzera kwa iwo kuti azikuyankhulirani kudzera mmademo, chipanichi mukuchimaliza. Malangizo anga aulera amene ndingakuuzeni chipanichi mukuchimaliza bwanji? Chipani chathuchi mukuchimaliza chifukwa chonena kuti anthu kunjako akuyankhula kunena kuti HRDC ndi ya Malawi Congress Party. HRDC imamenyera ufulu Malawi Congress Party noti Malawi. Mwapaona pamenepo umboni ndionena kuti mwachitsazo mene ndanenera kale unena kuti ulamuliro wapita munthalika, ulamuliro wa Chakwera ulamuliro wa Chakwera munali zambiri zotsamwitsa. HRDC sidadzuke ndakhala chete. Umboni woyamba umenewo. 2 ku parliament kunapita anyamata okaphulitsa matera, mmodzi mwa anyamata amenewo anali wa HRDC. Do you think kuti Malawi angaganize bwanji pamene popo ine mungoganiza? Angaganize bwanji sanena kuti HRDC ndi Malawi Congress Party nchifaka kunena so kuti HRDC ndi auzifwamba siyo tereza Malawi ayi.
pamene pa Malawi Congress mwina musamalitse kwambiri chifukwa akukubitsani mbiri ngati mukuona ngati une njira onena kuti mukugwiritsa ntchito HRDC kuti izunguze DPP mukuononga chipani chathu cha Malawi Congress Party. Chipani chathu mukuchimaliza chifukwa chonena kuti umboni waukulu zedi wagwirika umboni Nyamata uja anapita parliament uja wa HRDC uja umboni wokwanira umene uja umboni wokwanira ndi aliyese Malawi mwina akukamba kunena kuti mchifake mukuona ma social media HRDC ikungotukwanidwa mademo amene tikaonetsana komweko mwaona Amalawi adazindikira kunena bungwe lili ndi Malawi Congress Party. Nde ifa MCB ngati tikunyadira khalidwe mene kuti HRDC izipanga zimene zizi ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party. Chomene mafuna ndikuzeni chimenecho. HRDC ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party. Chifukwa aliyese Malawi muno HRDC wadanayo kukhosi. Olo ndili neyo sizoona. Kukhala wa MCB sichifuka kuti nene ngaliphire kudzudzula pena pake pola kuika kuti ndizingobhakira paja nene nakaya une simabhakira zopuzayi. HRDC nende kuidzudzula ndipo ndikudana nayo ifune imalize chipani cha Malawi Congress Party. Chomwe ngadziwe ndichiti ndi chimene chocho. HRDC musaitenga kuti muigwiritse ntchito kuti mupezere zofuna zanu kudzera ku HRDC kuti izunguze pita munthalika. Ayi mukatero mukubetsa chipani mukuchithetsa malangizo aulera amene wazibulanga Malawi Congress Party. MCB mukuimaliza chifukwa aliyesetu wada kukhosi ndi HRDC muone imagine tangoganizana Nyamata zikwanja ndani amene akusangala nawo akusangala amene ali kumene kokomo muthaso kuona ma social media amene zikukhalira olo social media ili apo chabwino za ma social media mazidziwa koma Amalawi ambiri asangala ndi kumangidwa kanthu amene ajawo akapatsidwa belo akamva zoti awamangaso zikumasangalatsa kwambiri soyeza kuti anapanga zinthu zosakomera Amalawi yayi zimene zinapangitsa MCB kugwa ndi zinthu zake ngati zimene zizi ndi apa mukubwera HRDC ikubwera ikukadena kuti ifune pangeza kuti zakuzochita kuonetseratu kuti HRDC ikugwiritsidwa ntchito ndi Malawi Congress Party. Mwaona simuchikonda chipani chathu musanyadire kuti HRDC kupanga zakuti kudzera mwainu kuti mukuyituma kudzera mwa HRDC kuti izipanga zakuti mukuthetsa chipani cha Malawi Congress Party chomwe mafuna ndikuzena zibale yanga Malawi Congress Party ndi chimene chocho. HRDC anthu adada nayo kukhosi 5 years yonse yangokhala du olotsa akanangodzuka kolo masiku awiri ndikudzudzulapo zinthu ziwiri zingapo tikanati mwina adabwera koma olo kwa munachitika ma brand ambirimbiri sabakire tinene mopa Yehova tinene mopa Mulungu kwa amene amamopa Yehova andivomereza koma kwa amene Yehova samuopa anena kuti uyu siwa MCB amene atokhawa DPP ayankhula zimene zonso koma kwa amene amamopa Yehova andimvetsetsa zomwe ndikunenazi MCB tikuimaliza. Apopo ndiye ndikuzeni mark my word MCP tikuimaliza. HRDC zachita kuonetseratu kuti inuyo bungwe lanu silomenyera ufulu wa Malawi yayi. Bungwe la HRDC silomenyera ufulu wa Malawi ndikumenyera ufulu Malawi Congress Party mene akunenera anthu ndipo ndizoona neso ndikhozoyikira kumbuyo ndiye bungwe limene neso sili kundisangalatsa ifo lifuna likuonongere chipani chathu likufuna litiwonongere chipani chathu. MCP musanyadire zimenezi yayi kama kwa pasandrama musanyadire zo pasandramas umboni ndilibe koma ndikungonena apapa kama kwa pasandrama kasimu kwa pasandrama ndangodutsamo sina chole nkhwani mundimvetsetsa mala pamene papa ndangodutsa sina chole nkhwani koma ndilafuna nkhwaniwo ndikhoza kuchola chifukwa ineso ndili ndi ufulu nkhwaniwo ndilafuna ndikhoza kuchola popanda sovuto lina lilonse amene ndimalangiza aulera amene mafuna ndikupatseni ino MCB ndabwera pano papa chifonena kuti kuyankhula mwina umu ndi umu sizimamveka ife sitimamveka kuti tikuyankhula yayi alipo anthu amene amataka yankhula ku Malawi Congress Party mumawamva ine ndimabwera pano kuti mwina mundimve ndikabwera paya pano kuti mwina mundimve ife mtundu wa Malawi uthenga wanga usewu uwafikira pamene tikapita mwina mbali ya kuchipani kuti tiyankhuleko uthenga wathu umangoponderesedwa supita patali ndi awo ndimalangizo aulere HRDC chitani manyazi umunthu muzikhala nawo muzikhala ngati anthu ophunzira ngati anthu oti munapita ku skulu muchita kuonetseratu umbulu wanu wonse komanso muchita kuonetseratu kuti DPP madana nayo kopya zimene zikupangisa kuti anthu ayikonderebe DPP adane nayo MCP chifukwa kudziwa kuti HRDC ili pa mgwirizano ndi MCP. Nyamata wanu uja anapita ku parliament uja amamuti ndani kaya dzina lake ndamuyiwala nyamata amene ujaye amene adaononga HRDC omwe Amalawi onse adanayo kukhosi sata Amalawi onse koma Amalawi ambiri adanayo kukhosi HRDC
simunadzudzule kuti mnyamata wanu wapezeka nawo ali gulu limene lija munangokhala chete. Ndeti kudabwa kuti panopa mukubwera mufuna muzunguze Peter Mutharika koma dziko la Malawi mmalikonda. Zira kuonetsatu kuti nkhani ndi ndalama. Mwapatsidwa ndalama chochokera ku Malawi Congress Party. Tisabise iyi. Tisabise chabwino tinene chilungamo. Mwapatsidwa ndalama inu chochokera ku Malawi Congress Party kuti muzipangisa mademo musokoneze Peter Mutharika. Timuyamikire. Tidanena kale kuti Peter Mutharika akapanga bwino tizimuyamikire. Chimanga zibala thutu matumba manyumba alimo thumba limodzi anthu alandira. Ubwino pose pamenepo tatiye tizikanthu oyamika. Tatiye ndali zathu samakhaliza umbuli yayi. Tizipanga ndali zokonda dziko lathu la Malawi. Osati ndali zofuna kuononga dziko la Malawi. Chifukwa kuti wina akakutipasa ndalama akutikhutitsa mimba zathu. Mimba zomukhuta nokha. Muyiwale zoti muganize zoti kunja kwa Malawi ambiri andi njala. Timuyamikire Peter Mutharika. Chimanga kugawa kusinthu zofunikira kwambiri panopa tikuyembekezera fererezi koma mufuna mupange zinthu zoti munjenjemeze inu munthu wangu sankhidwa kumene chaka sichinati inu kuti mmene ali mubwere muna after 2 years komanso inu ya HRDC simene aso kubwera olo 5 years ithe olo Peter Mutharika atapanda kwanitsa zonse inunso simene yakudzuka mmene mukhale chete chita mmene munakhala wachipani chathu chikulamulira chete mwe apitirire mabungwe ena mwina atabwera tikhoza kumva nchifeke mukungotukwanidwa pa social media chifukwa zomwe mukupanga ndi zinthu zopanda nzeru nde muzidandaula onena kuti anthu akungoti tukwana akungoti muziona chomwe chatsisa dzaye kuti njovu ichoke nyanga tiye tikonde dziko lathu Malawi. HRDC takudandaulani kwambiri iniwe mufuna muononge chipani chathu cha Malawi Congress Party ngati akulu a Malawi Congress Party mukundiva pano musanyadire zopusa zimene zizi mukuyipitsa chipani cha Malawi Congress Party mukuchipitsira kuti Amalawi aderedelebe kukhosi 2030 iniwe tizapezeka kuti fe tapeza mavoto ochepa kwambiri kusekelera zinthu zopusa. Amalawi ili panopa adachenjera. Amalawi ili panopa adapenya. Tizidziwa zimene zozo. Tisamayiwale mawu amene wo tisamayiwale yayi. Mwandiva zibalanga MCP. Tisamayiwala mawu amene wo. HRDC ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party ngati ingabwere pasi. Ndipo Amalawi sakukondwa nayo HRDC. Chifukwa akunena kuti ndiyo menyera ufulu Malawi Congress Party not Amalawi. Pamene popo ndemuganize muone nde Malawi wale loliyo. Mena alili wapano mugeza kuti inuyo Malawi Congress Party 2030 edzawina nyamata khauja anapita ku parliament uja kwaphisa matera meja wa HRDC uja sochita kuonetsa HRDC ndi bungwe la zigawenga not loteteza Malawi koma loteteza mwina chipani chathu cha Malawi Congress Party mawa amene mafuna yankhule mama uno ndamene ngati ndalankhula mola kuika Malawi munikhululukire. Chabwino tamva pamenepo mmene akuyankhulira mzimayi amene akuyankhula ndi Thomas Ndika kuti mchitidwe umene akuchita HRDC akuchita kuoneseralo kuti akulandira thandizo kuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party nchifukwa chake akupanga zimenezi nkutheka tumwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo alipo muthotifotozera comment section koma molemekeza maganizo anzathu ngati sinapange subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 titha kupanga ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndi tikupezani wayi kuzikhala kosavuta.